Matenda aliwonse omwe amabwera pamene mayi ali ndi pathupi pobereka kapena atachira amatchedwa matenda obwera chifukwa cha uchembere. Ngati mayi salandira chithandizo cha mankhwala, matendawa akhoza kuyambitsa matenda ena owononga ziwalo omwe pa chizungu amatchedwa sepsis ya pa nthawi ya uchembere, maternal sepsis. Kusiyana kwa matenda owononga ziwalo otchedwa sepsis ya pa uchembere ndi matenda omwe amagwira gawo la thupi la munthu omwe amabwera chifukwa cha kuchulukana kwa tizilombo toyambitsa matenda m'thupi ndi chani? Imitsani kanemayo ndipo ganizirani yankho lanu. Matenda owononga ziwalo m'thupi pa uchembere ndi pamene matenda a uchembere afika poti akhoza kudzetsa imfa. Izi zimachitika pamene ziwalo za m'thupi zikuwonongeka pa nthawi imene thupilo likulimbana ndi matenda osiyanasiyana, kotero zimakhala ngati kuti thupilo likuzivulaza lokha. Matenda owononga ziwalo m'thupi pa uchembere atha kuyambitsidwa ndi matenda ena ang'onoang'ono osiyanasiyana monga kuchulukana kwa tizilombo toyambitsa matenda pa bala, m'mawere, mu ubongo, m'njira zodutsa mpweya popuma, m'mimba kapenanso m'maliseche. Mafilimu awa akusonyezani momwe ndondomeko yothandizira amayi odwala matenda owononga ziwalo m'thupi pa uchembere ya First M ikuyenera kugwiritsidwa ntchito pothandiza anthu onse omwe akusonyeza zizindikiro za matendawa. Magawo a ndondomekoyi akuthandizirani kuti mukhale ndi kuthekera kozindikira zizindikiro za matenda owononga ziwalo m'thupi pa uchembere pamene zangoyamba kumene kuonekera, kuti mupeze chithandizo mwamsanga komanso kuti muthandize odwala moyenera. Izi zidzathandizira odwala anu omwe ali ndi matendawa kuti achire. Ndondomeko zolembedwa zoyenera kutsatidwa pa pepala lotchedwa MEOWS zidzakuthandizirani nthawi zonse kuti muthe kudziwa anthu omwe sakupeza bwino. Gawo losankha mtundu woyenera wa chithandizo, Decision 2, lidzakuthandizirani kuti mudziwe munthu yemwe mukuyenera kumpatsa thandizo la munthu wodwala matenda owononga ziwalo pa uchembere. Gawo lopereka chithandizo, Treatment Bundle, lidzakuthandizirani kuonetsetsa kuti wodwala aliyense akulandira chithandizo chomwe akuyenera kulandira mwansanga. Matenda owononga ziwalo pa uchembere ndi matenda amodzi mwa magwero akuluakulu a imfa za amayi apathupi pa dziko lonse lapansi. Pogwiritsa ntchito zinthu zitatu zomwe zatchulidwa mmwambazi, mutha kupereka chithandizo cha mankhwala moyenera ndi kupulumutsa miyoyo yochuluka.